Hello, mga suso. A-experience mu din bang pandamusakan, balamu pispisan bitis? O, balu mu na kanyan, Dars, at indi ta ka storytelling ken. For today's ganap, ing ilaw ning tahanan da reng pamilyang susu. Maglutu ne namang ginisang mais, Dars. Suam mais keng Kapampangan, suso. Oy, Puta Kels, balu ku na namang sabian mu ken. Ot e la mais maputi deng gamitan nang daramung susu? O Dar, alang mais maputi keni. Nung biasa ka talagang maglutu, gang nanu la pang klaseng mais, asuam mu la, Dar. Gang ing siping mu pang baleng mamais, Puta Kels, asuam me. Pampayan da kang pitu. Pakalbin ming masalise i daramung susu nung nanung pinagbabawal na teknik ing gewa na ken, Dar. Kaya sit back and relax ka pa ken, Dar. Sangkap ka pang kape kabang manalbe ka. Puta Kels, bakang ka nerbyos. Charis. O, ini na pin. Pinurkirya na nang daramung susu ing gamitan nang ingredients, Dar. Wang ba? Chanel number 5, corn, minced babuy damo, spinach, corn flour, salt and pepper, pampalasa. Anyang ayari na nang penatad daramung susu ing gana-ganang sangkap, inumpisan na no ping belatan deng siping mung bale, ay, deng palang mais. Siyempre, mga Dars, balatan ta la pa. E la suam kanta nung e ta la balatan, laga la kanta, Dar. Anyang ayari ku no ping belatan deng siping mung bale, Dars, inumpisan ku nong kinayas balang milako mais. Charis. O, mga Dars, ot makanyan ne. Nung atin kang kasiping ingkitera ampong bitterness, atin ka namang kasiping a mamais, ampayang ina na ka, mga Dars. Balamu hipu-hipu ya namang linabas ne. Diyos ko, mebug na ka sulapo, Dars. Ini pa ing masakit, Dars. Kaka-apply na pa. Anyang metanggap ya, pamalita na keka, manager yang tambing, Dar. Ing Puta Kels, siguru manager tambing ing in-applyan na. O yan, mga Dars, ayari na nang pinurkiryan daramung susu reng mais. Tambing na ne ping seke daramung susu ing arinola. Tsaka na ne sinindi ing kayang gasul. Tsaka na ne bilusan oil ing arinola nang daramung susu. Siyempre, mga Dars, panayan ta pang mikapali ing oil kanyan. Nang mapali na ing oil, manggisa ta nang wang ba, Chanel number 5. Pakagisa-gisa na pang daramung susu kanyan yan. Itang mangalual ing aroma na ning wang ba ampong Chanel number 5. O yan, Dar, sinud na nang daramung susu ing paminta ampong salt. Tsaka ta pigisa-gisa ne, mga Dars. Potang ustu na gisa ing wang ba, Chanel number 5, balabag na nang daramung susu ing minced babuy damo. Ing Puta Kels a giniling, masyas ya pa, mga Dars. Sana all masyas. Pabulan ku neng leku keng freezer, mga Dars. Ot masyas ya pa. Charis. Pakagisa-gisa ne pang daramung susu ing babuy damo kanyan ken, Dar. Buri me pang lumwal a katas. Oy, Puta Kels, alwa na namang katas ing mamialung keng berdi mung kaisipan. Ay, naku mu yan, Dar, e masanting. O yan, mga Dars, me-cremate ne ing babuy damo. Bilug na namang daramung susu ing siping mung bale. Ay, deng mais pala. Charis. Pakagisa-gisa ta pa kanyan ken yan ne, Dar. Puros nang gisa ing gawan ta kanyan ken. Potang ayari mu nang ginisa, Dar, takpan mu pa. Oy, tame ku i daramung susu. Kinua yang takap kanta, me pantunan ne. Charis. O, Dar, atin ku palang kutang kabang panayan tang malutu ing suam. Atin ditak a question keka ne, Dar. Once in your life ba, a-experience yu itang uling pakakalulu ka, e da ka bure? Itang kasaman da ka pa keng pitaklanan da, Dars? Ita bang pandamusakan da ka pangatau? Anu rugung kalati pang lalawe keka ne? Balamu, kutu ka rugung maibug dang pandikdik. O, Dars, potang pakakalulu ka, e da ka mung buring akakit deng Puta Kels. Oneng, Dar, biglang migbaligtad ing sitwasyun ning bie mu. Merakal na ka kilala ken. Yari na kang tagal kapitan. Potang medyu miyangat na ing bie mu, Dar, takal na ka kamag-anak. Tanud-tanuran da na ka. Kulang na mu, pelalung boldit mu, wasan da na ne, Dars. Deng Puta Kels, no bisang mamako keng lele mu. Kulang na mu, makiabe no keng census. Mapakaili na ku naman keng kabulangan ku, mga Dars, pasensya na kayu. Dakal a makanyan a hayup-hayupan, mga Dars. Lawe kang left and right, manakit ku. O yan, mga Dars, sinobra na naman ing storytelling nang daramung susu. Sinobra na naman a katak. Kakalingwanan na ing lulutu nang suam mais. Bahala ku ken, mga Dars. Ikayu nang bahala nung makanyan sundan ing gagawan nang daramung susu. Ano ku kasi kaburi keng storytelling, o yan. Dinan na palang imburnal water darang susu ing kayang lulutu. Potang megisa na ing corn, dinan na nang imburnal water darang susu. Tantya-tantya mu yan ne, Dars. O, Puta Kels, ika, nung buri mung sukdan, kuma kang metros. Digdagan na naman palang salt daramung galgal. Ay, susu pala. Nung ika, Dar, e mu buring dagdagan, ika nang bahala. Matua na ka, balu mu na ing ustu ampong ali. Dinan ku naman palang equal yan, mga Dars. Yapin pekabetsin ku ya kamakialam. Dinan na naman palang slering daramung susu yan. O, mga Dars, mekasali na naman palang spinach darayung susu. Potang mabukal na ing mais, karin takabit ing spinach ne, mga Dars. Kasi saguli mu naman yan, Dars. Angga kanan mu ngang fresh yan, malyari ne. O yan, mga Dars, lutu na. Pero takman ta pa, siyempre. Nung manyaman, o manyaman. Aro, mga Dars, kanyaman, galgal ne naman i dila i bapang susu kanyan. Arian taya pa ing storytelling tamu keni ne, mga Dars. See you on my next video. Like, share, and follow for more storytelling.